Profesór na'in-haat husi Brazíl sei halo diagnóstika ba Eskola Tékniku Vokasionál sira iha Timor-Leste, liuliu ba manorin-na'in sira. Ministru Edukasaun em Ezersísiu, Domingos Lopes Lemos hateten, Ministériu Edukasaun kontinua halo kooperasaun bilaterál ho Brazíl ba faze daruak nian, liuhusi asinatura asaun simplifikadu ba diagnóstiku sistema ba ensinu sekundáriu tékniku vokasionál nian iha Timor-Leste. Governante ne'e informa, profesór na'in-haat sei mai ho diagnóstika di'ak liután durante fulan lima, hodi sai hanesan referénsia ba Ministériu Edukasaun atu hadi'a di'ak liután eskola tékniku vokasionál sira iha rai-laran. Tempu badak ita sei hetan profesór sira husi Brazíl mai ita-nia rain, profesór na'in-haat, ne'ebé mak sei mai sai hanesan faze inisiál ida, atu halo diagnóstiku di'ak liu ba ita-nia eskola sira tékniku vokasionál, liuliu ita-nia profesór sira. Atu nune'e iha diagnóstiku ne'e mak sai hanesan referénsia ida ba oin para atu nune'e ita bele halo formasaun ba ita-nia profesór sira di'ak liután. Tinan kotuk ita halo tiha kooperasaun ona, i profesór sira iha tinan kotuk ne'e 11 profesór mai, sira mai fó formasaun ba eskola sira, eskola tékniku vokasionál sira ne'ebé mak sai alvu ba sira, ne'ebé mak ita mak deside. Nia la'ós formasaun, maibé nia halo espésie de diagnóstiku ida. Diagnóstiku ida mai, sira atu haree ita-nia situasaun sira balu presiza ke iha futuru oin mai ita sei nasa di'ak liután ba liuliu formasaun ba ita-nia profesór sira iha ensinu sekundáriu tékniku vokasionál. Reprezentante Ministra Konselleira Enkarregada Negósiu Embaixada Brazíl iha Timor-Leste hateten, kooperasaun ho Ministériu Edukasaun faze daruak nian ho projetu ne'ebé mak avansadu, tanba ne'e Governu Brazíl valoriza importánsia iha setór edukasaun iha Timor-Leste. Há um projeto piloto que realizamos no ano passado, de cooperação com Timor-Leste para o aperfeiçoamento das escolas secundárias técnico-vocacionais. Então, já é um segundo passo, né, nesse projeto que estamos avançando com muito entusiasmo. O Ministério da Educação é um grande parceiro do Brasil, é uma cooperação em que ambas as partes têm a ganhar. E estamos satisfeitos que continuamos nessa linha de projetos que valorizam a educação, que é algo tão importante para qualquer país. Dificuldades, eu não saberia dizer das dificuldades, né? Houve uma ou outra dificuldade em relação a talvez algum aspecto da logística, mas foi muito bem sucedido o projeto piloto, né? Os professores que estavam envolvidos, os participantes, conseguiram fazer um diagnóstico, né, ao final, de quais seriam as verdadeiras necessidades e de como ajustar esse projeto de modo a fazer com que ele fosse mais útil, tivesse mais a ver com a realidade timorense, do que é necessário para as escolas técnico-vocacionais. Então, foi feito esse diagnóstico e agora essa etapa ela vai cumprir agora novos desafios, vamos dizer assim, né? Ela vai continuar, então, fazendo, ao mesmo tempo, fazendo um diagnóstico e buscando soluções também para questões em que ambas as partes vão definir quais serão os aspectos mais importantes, né, pra Antes ne'e Ministériu Edukasaun halo ona kooperasaun dahuluk iha projetu pilotu ho Brazíl, ho nune'e profesór federál Brazíl nian 10 resin mak mai fó formasaun ba profesór sira durante fulan tolu iha Eskola Tékniku Vokasionál iha munisípiu lima. Ekipa kobertura, GMN.